Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze Zeme mansa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 13 tingkum 2023, damai hegî kedeirei ’nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. India Meteorological Department, IMDme ne sa ze wang dai rabe ’ncheukeu zie 15 mai dezaine Gujarat State ge tingkai gui ka'nchibe hera tingkai Biparjoy Cyclone kacheube wang gu lei ze kacheu de lei. Mâ ’nsa pau gaibe chai sui ze Indiaram northward ge hezie 14 mai ne wang gu, zaine hezie 15 tingchu hi dezaine Indiaram Gujarat State ge wang gu, zaine tingna dezaine Pakistan Karachi ’mbia tat dai du lei ze kacheu de lei. Ai tingkai gui ka'nchibe hera tingkai Biparjoy Cyclone kacheube ze. Zaine IMDme ne sa ze Indiaram Gujarat State benai Pakistan Karachi ge tingkai gui ka'nchibe hera tingkai Biparjoy Cyclone kacheube wang dai rabe ’ncheukeu zie 15 mai dezaine wang rabe tingkai gui ka'nzetbe 125, 135, 150 kmph riâ gu lei ze kacheu de lei. Zai ai tingkai gui ka'nzetbe 150 riâ gui ’nzet chang dina ziemmename ramme hela ge bam chi la gu zai mâ ka'nchap ramme gui tuâ kam du de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaram Gujarat State sungkling ge hekatewme ramme du chuna ting ga hekatew mak ze sau ze la lei ze sa lei. NDRFme ramme mâ ’ntingsang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai hemamai ge sa ze Assam State gu Assembly Building heki kachibe Assam State gene besuitewme ramme zai kedi kedime wang herua ze sam heki rabe ki tewtat ze bamme ze wang dai rabe henaikum tingkum kum 2023 kepaîkeu ge tewluai gu de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Assam Assembly Speaker Biswajit Daimary kacheubepeu ne tettibe ’ntakmai ge Assam Assembly Building heki kachibe kateleube bam ge du wangchang ze ’ngkiapie gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam Assembly Building heki tewtat ze bambe ze i kesang ze tewpat ze la de lei ze kacheu lei. Zai chuna Assam gu Assembly Building heki tewtat ze bambe pe gu square meter ze 18,459 square meter lei ze kacheu de lei. Zai chipau Assam Assembly Building heki kachibe ge legislator mina 148me gu dui lei ze sa lei. Zaine Assam State gene mina hangkat ’mpeumi Odisha Balasore District ge gari tibe train kechum gi hedau gai lu ze accident tewbe gene pe kinapeu chai dibe ziegene zai pe kinapeu gu kechaipum chuna riâ chang ze ngaudau mak ze bambeibe ziegene peu ze larei lei ze kacheu de lei. Zaine chipaupeu ne sa ze pe kinapeu gu kechaipum ngaudau mak tâne ge Odisha State sau ze helet tat mak gu lei ze kacheu lei. Zai Odisha State Balasore District ge gari tibe kechum gi herua gai lu ze accident tewbe ze hezie 11 chang de lei ze kacheu de lei. Leuse du Assampeu ne pe kinapeu gu kechaipum ze chuna riâ chang ze ngaudau mak ze bambeibe ziegene Odisha State sau mak ze peu ze larei lei ze sa lei. Zaine pe kinapeu ze Bengaluru gene Assam wang ra hangge wang ku lei. Zaine pe gu train chipau train ze Howrah ge sau gai lu, Howrah gene Assam helet dai ra ku lei ze kacheu de lei. Kagene chi Odisha Balasore District gene accident tewbe gene chai gai di kau lei ze sa lei. Zaine Indiaram Noida Film City ge fashion show bambe hige kebabe light ramme keibe ra mara kehube zai kedibe ngaikeu ze mina hangkat pe tingkum kum 24 kau model kau ze dapchani zai mina hangkat kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine chi fashion show bambe hige light kebabe ramme keibe ra kehube zai kedibe ngaikeu ze dapchanibe pui model pui zi ze Vanshika Chopra lei ze acheu lei. Zaine pa ze Gore City to Greater Noida ge bam ku lei ze sa lei. Zaine Indiaram ge ’mpuimi ramme kelaksiabe gene mei, penui ki ge tewdaulakbe gene mei, zaine reason kecham chambe gene leisi ketei ta dime ramme chuna mina lak katme leisiki ketei chu dai ze leisiki tat ze la de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Union Women and Child Development Ministry officialme ne sa ze tettibe tingkum kum 2013 benai 14 kum ge Indiaram ge penui ki ge tewdaulakbe mei, kelaksiabe gene mei zai reason kecham chambe gene ’mpuimi ramme leisi ketei ta dibe mina crore 114 bam lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram ge chuna ’mpuimi ramme penui ki ge tewdaulakbe gene zaine kelaksiabe gene leisi ketei ta dime mina lak 5 runne de lei ze sa lei. Zai tettibe tingkum kum 2020 benai 21 kum ge Indiaram ge ’mpuimi ramme leisi ketei ta dime ketei chu kakedaime mina 3,80,000me ketei kakedai de lei ze kacheu lei. Zaine tettibe tingkum kum 2021 benai 22 kum ge mina lak katme ’mpuimi leisi ketei ta dime ramme ketei chu kakedai de lei ze sa lei. Zaine Turkey sipaime ne Syria kedei ge gari gimi ne nggi ze kapka'nsiabe gene Russia sipaime mina hangkat chai, zaine ziemmena ramme kahezam de lei ze Syrian Kurdish Media and an Opposition War Monitorme ne sa lei. Zai Syrian government ne sa ze Turkish sipaime ne Syria kedei ge gu ze ka'nggibe za tat tibe hechai kakge US backed Kurdish fighterme nai Turkish sipaime kakge kakleube pe ze Northern Syria ge kahereibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai United States of America, US kedei gu sungkling ge hekapui ramme hedui lungge hedui lumbe ziegene bamchi lak ti ze hedui geibe ngau ta dibe ziegene, zaine hedui geibe ngau ta dibe ziegene penui hangge bamsia di ze sungkling kungge misongga ze hekapui ramme ntopat de lei ze kacheu de lei. Zaine Punjab kedei ge Punjab policeme ne ziemmena kesiame mâ hegatewme, zaine kecham chamme tâ kesiame tewme ramme je kelo ze nsa chang ze nîmchi le ra hangge Punjab policeme ne Scorpio benai SUVs gari lu gu lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedeime ne NATO ge herua gai rabe lam ge ze NATO members mina hangkereume ne lu gai lak lei ze acheu de lei. Ukrainianme ne NATO ge herua gai ra hangge mina hangkai NATO membersme ne lu nei zaine mina hangkereu NATO membersme ne Ukrainianme NATO ge herua gai ra hangge lu gai lak lei ze sa lei. Zaine NATO gu chief Jens Stoltenberg kacheubepeu ne sa ze Ukrainianme nai Russiame hereitew ze bambe ziegene Ukrainianme NATO ge herua chi lak lei ze kacheu de lei. Leusdu wang dai rabe ndi keu ge Ukrainianme NATO ge herua gu mei herua mak gu mei kacheube lam ge chî nchi gu lei ze sa lei. Zai aipau lam ge Canada kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne Ukrainianme NATO ge herua gai rabe lam ge nga ze nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei Donetsk region Blahodatne kelo Russian sipaime ne gu ze capture tew ze bambe chuna Ukrainian sipaime ne Russian sipaime je kum tu lu ze gu ze recapture tew dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei Donetsk region ge kelo medai ge Russian sipaime ne gu ze capture tew ze bambe ze Ukrainian sipaime ne Russia sipaime ramme je kum tu lu ze penui ne gu ze recapture tew dai ne lei ze du kacheu de lei. Zaine Ukrainian sipaime ramme ne penui ne gu ze recapture tew nibe kelo ramme ge ze Ukrainianme gu hepie paî flag ramme teichu ze sum gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian sipaime ramme ne Russia sipaime ramme je kelo medai ge gu ze kum tu nibe ziegene Russian sipaime penui gu herei merua zai merua ibe ramme kecham chambe ramme saudia kai lu ze pakam di de lei ze sa lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 13 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.